Langsung saja buka bersama-sama kartu apakah yang akan kita dapat. 1, 2. Halo teman-teman, kembali lagi. Kali ini kita mau nge-review kartu yang akan kita dapatkan di coki-coki kompetisi Upin dan Ipin. Di sini kita sudah punya beberapa kartu ya. Daripada penasaran, yuk langsung saja kita buka kartu-kartu yang kita punya. Kita mulai dari kartu yang pertama ya teman-teman. Oke. Wow, kita dapat Upin yang biasa. Ini nuansa hari raya ya teman-teman. Upin pakai baju kuning. Yuk yang kedua kita dapat apa ya? Kita dapat tuh dalang yang biasa. Yeay. Kartu ketiga apakah kita dapat? Wah, kita dapat Ipin teman-teman. Ini Ipin yang sekolah ya. Dia masih sekolah di TK ya, tapi bajunya udah merah putih. Jadi beda ya sekolahnya di Indonesia sama di Malaysia. Oke, kartu keempat yang kita punya adalah kita punya Jarjit, si Raja Pantun. Yeay, Upin punya teman yang pintar berpantun ria ya, yaitu si Jarjit. Kartu kelima kita dapat, wow, kita dapat Susanti. Ini Susanti teman kita dari Indonesia, yaitu tepatnya dari Jakarta. Oke Susanti. Kartu berikutnya yang kita punya Meme. Halo Meme, apa kabar? Bagus. Meme pakai baju nuansa pink. Kita taruh di sini ya si Meme. Susantinya nggak kelihatan, ternyata Susanti ya di sana. Oke, kita akan buka kartu selanjutnya. Kartu apakah yang akan kita dapat? Kita dapat Upin teman-teman. Ini Upin yang biasa. Oke, Upin di sini ya, Upin yang menjadi detektif. Kalau dia mau menyelesaikan kasus, dia akan memakai baju detektif ya. Oke. Kita buka lagi kartu berikutnya. Kita punya Upin. Wah, kita punya Upin yang pakai baju seragam sekolah. Kita sudah dapat Ipin pakai baju seragam dan sekarang kita dapat Upin yang pakai seragam. Berarti yang pakai baju seragam kita sudah punya komplit ya untuk yang Upin dan yang Ipin. Kita punya Opa. Halo Pak. Mana? Ups. Nggak kelihatan, nggak jelas. Nah, ini baru kelihatan tai lalatnya Opa itu loh yang ada di pipinya. Taruh di sini ya Opa. Oke, kita buka yang selanjutnya. Kita dapat apakah ini? Kita punya Zul teman-teman. Zul ini adalah kartu langka ya teman-teman. Jadi susah sekali untuk mendapatkan kartu langka ini. Ini kartu langka yaitu cucunya Nenek Kebaya. Oke Zul, kamu di situ dulu. Sekarang kita buka yang selanjutnya. Kita punya Ipin sulap. Pim pom. Kita punya Ipin sudah 4, baru 2 teman-teman. Kalau Upinnya baru kita udah dapat 3. Oke, kita akan buka kembali kartu berikutnya. Wah, kita punya Jarjit. Jarjit kita dapat 2 teman-teman. Ini yang luar biasa dan tadi kita dapat yang biasa ya, dan ini berbeda ya. Bisa dilihat teman-teman, beda ya. Si Jarjit yang biasa dan yang luar biasa. Ups. Kita dapat. Wow, kita dapat Atong. Ini Atong yang luar biasa. Serba merah ya bajunya si Atong. Atong ini apa ya? Kita dapat Mail, si penjual ayam goreng. Masih inget nggak lagunya si Ipin? Ayam goreng kesukaan Ipin. Yeay. Itu ada di yang sing along ya teman-teman, lagu sing along.
Upin Ipin ayam goreng. Kita punya Upin yang biasa pakai baju doplang, yaitu baju yang selalu dia pakai pada saat dia bermain bersama teman-teman. Kita dapat Upin 3. Sekarang kita buka lagi. Kita punya Ijat. Wow, ini pertama kali kita dapat, teman-teman. Lihat, Ijatnya marah. Kamu gitu dia. Oh, Ijatnya marah, teman-teman. Tapi kalau marah, apakah dia akan keluar suara ya? Soalnya kan Ijat ini identik dengan karakter yang jarang sekali ngomong ya, teman-teman. Oke, kita dapat Ezan lagi. Kita dapat Ezan yang tema hari raya. Dia sudah membawa ketupat, dan ini mungkin ketupatnya mau dibagikan ke kita ya, atau ke teman-teman kali ya. Oke, makasih ketupatnya Ezan. Kita dapat siapa? Kita dapat Busy, teman-teman. Akhirnya kita dapat teman-temannya Upin dan Ipin semua ya. Kita sudah dapat Jarjit, Mail, Susanti, Meme, Vizi. Udah kita dapat Ezan juga ya. Kita punya siapa lagi? Wah, ini kita dapat double Ijat ya. Ijat yang marah, tapi ini adalah yang luar biasa. Oke, Ijat yang double kita taruh di sana. Kartu selanjutnya yang kita punya. Oh, tidak, kita dapat triple, teman-teman. Kita dapat triple Ijat. Padahal Ijatnya ini kartu langka ya, tetapi kok bisa triple kita dapat? Berarti Ijat bukan kartu langka deh jadinya. Oke, kita punya opa. Ini opa yang luar biasa. Jadi kita sudah punya opa yang biasa dan opa yang luar biasa ya, teman-teman. Oke, kita dapat opa yang biasa dan yang luar biasa. Sekarang kartu apa yang kita punya? Wow, kita dapat 2 Zol, teman-teman. Ini Zolnya menari. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Aku Zol, cucunya Nenek Kebayan. Oke Zol, kamu di sini dulu dan kamu berjejer sama Zol juga ya. Oke, kita udah dapat 2 Zol, teman-teman ya. Sebelumnya kita belum pernah dapat Zol yang ini ya, dan sekarang akhirnya kita mendapatkannya. Sekarang kita punya kartu apa? Ayo, siapa yang bisa nebak ini kartunya siapa? Iya, langsung saja kita buka ya ini kartunya. Oh, kita dapat Zol lagi. Ini Zolnya yang luar biasa kembali kita dapatkan ya. Oke Zol, kamu taruh di sini dulu. Untuk Zol kita sudah dapat 3 ya, teman-teman. Zolnya udah dapat 3. Sekarang masuk Zol lagi. Oh, tidak. Ini Zol lagi, teman-teman. Oh, ini triple. Kita dapat triple cucu Nenek Kebayan. Nenek Kebayannya udah dapat 3 cucunya ya, Nenek. Awas, jangan Zol lagi. Ini perasaanku. Oh, ternyata bukan. Kita dapat Susanti. Kita dapat Susanti yang luar biasa ya. Tadi kita dapat yang biasa dan sekarang kita dapat yang luar biasa. Jadi Susantinya kita udah dapat 2 ya, teman-teman. Yang biasa dan luar biasa. Oke, semoga semua kartunya kita dapat yang biasa dan luar biasa ya, teman-teman. Oke, kita dapat Susanti lagi. Oh, ini yang luar biasa lagi, teman-teman bisa lihat. Oh, yang luar biasa. Di sini kita punya 4 kartu lagi ya. Semoga kartu yang akan kita dapatkan adalah kartu langka ya, yaitu Ijat. Oh my god, kita dapat 4, teman-teman. 4 Ijat yang lagi marah. Oh, Ijat, kamu kenapa marah ya? Oke, selanjutnya kartu ketiga terakhir loh. Mana ini? Oh, di sini. Oke, kartu selanjutnya kita punya. Oke. Kita punya si Rainbow, ayam jantan apa telur. Oke Rainbow, kamu di situ dulu, dan ini adalah 2 kartu terakhir. Daripada penasaran, kita buka sedikit saja ya. Oh, ini bagian belakangnya. Tereng. Lagi 1. Ups. Bagian belakangnya juga. Tereng. Nah, sekarang kita langsung saja buka bersama-sama kartu apakah yang akan kita dapat. 1, 2. Wow, kita dapat si Rainbow yang luar
luar biasa dan Cikgu Melati. Ini Cikgu Melatinya juga termasuk kartu langka ya, karena susah sekali kita dapatkan. Jadi beberapa kartu langka yang sudah kita dapatkan yaitu Cikgu Melati, kemudian ada Ato. Kalau Zol dulu kita sebut sebagai kartu langka, tetapi karena sekarang kita sudah dapat triple Zol yang sama dan 1 Zol yang biasa, kemudian 3 Zol yang luar biasa, dan Ijat sendiri kita dapat 4 teman-teman, 4 yang luar biasa. Wow. Kalau kalian sudah dapat kartu apa saja sih teman-teman? Apakah kalian sudah dapat yang lengkap seperti yang kakak punya di sini? Untuk Kak Ros sendiri kita sudah pernah mendapatkan di review sebelumnya ya. Kak Ros sudah kita dapatkan, Opa sudah kita dapatkan di sini, tuh Dalang, Atong, Uncle Mutu juga sudah pernah kita dapatkan di review sebelumnya. Oke teman-teman, terima kasih untuk kalian yang sudah menonton sampai full video, dan buat kalian yang belum subscribe silahkan di subscribe dulu ya agar kalian mendapatkan update video yang terbaru. Dan selanjutnya, video selanjutnya kita mau men-scan lagi ya kartu yang belum pernah kita scan, yaitu Atong belum pernah kita scan sama sekali, kemudian Ezan yang bawa ketupat belum, si Upin ini juga belum. Jadi kita akan mencoba men-scan kembali kartunya, apakah karakternya yang keluar akan berbeda dari kartu ataukah sama. Oke, sekian dulu ya dan sampai jumpa, dadah.